Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membagikan pengalaman ini dari nenek moyang kita, guys, untuk mengobati obat herbal. Yang pertama-tama kita siapkan pakai jeruk. Yang pasti Anda sudah pernah memakai jeruk, tapi ini lain, caranya lain. Caranya lain, guys. Ini pakai jeruk pecel. Ini pakai jeruk purut, bukan jeruk pecel. Jeruk pecel juga bisa. Dan satu buah sendok, satu buah kartu, dan ini satu buah tusuk sate. Nah, kecap ini terserah, pakai kecap apa saja boleh, dan satu buah gelas. Yang kita kupas kalian, teman-teman. Pertama-tama kita akan melakukan caranya untuk pertama kali harus ditusuk atau pakai tusuk jari, ditusuk kayak gini bisa ya, kayak gini. Kemudian kita bakar. Setelah kita bakar, guys, nanti akan ada hasilnya. Kemudian kita bakar, guys, pakai kompor juga bisa, pakai api di tungku biasa juga bisa, tungku kayu. Ini sampai menghitam, guys. Dan ini kelihatannya sudah, guys, warnanya sudah berubah menjadi hitam. Tapi agak lama juga nggak apa-apa, lebih bagus. Jangan lupa subscribe, tombol like. Semoga bermanfaat bagi Anda. Setelah itu kita belah, guys. Warnanya sudah berubah, kita belah. Panas. Panas. Kemudian kita peras di dalam gelas. Udah, guys, ini guys. Bisa kasih kecap sedikit. Dan kemudian kita aduk sampai rata. Sebelum minum, guys, kita harus baca basmalah dulu, bismillahirrahmanirrahim, dan kita ucapkan kepada Allah semoga kita sembuh batuk kita. Dan setelah minum, ini siap diminum, guys. Semoga batuk Anda cepat sembuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.